Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан арвыста До звезды Ходневайы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ. Хӕдтулгӕтӕ службӕгӕнджытӕн фӕхӕццӕ кодтой президент администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтимӕ. Хӕдтулгӕтӕ ӕрвыст цӕуынц хӕстонты сӕрмагонд куырдиатмӕ гӕсгӕ. Пайда сты сӕ хӕстон уавӕрты бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кӕнынӕн, цӕфтӕ эвакуаци кӕнынӕй райдайгӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ласыны онг. Техникӕ дих ӕрцыд ӕфсӕддон дӕлхӕйтты хсӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ фондз хӕдтулгӕйы, Плиты Иссӕйы номыл полк дыууӕ хӕдтулгӕйы, кӕцытӕ техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕхӕццӕ уыдзысты бынатмӕ. Диверсион развӕдсгарӕн отряд Аланийӕн иу хӕдтулгӕ. От лица военнослужащих 4-й военной базы выражаем огромную благодарность Алану Гаглоеву, президенту Южной Осетии, за предоставленные автомобили высокой проходимости, которые помогут приблизить нашу победу. Победа будет за нами. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын Аланы Эдуардовичӕн, Ошенидоты тыххӕй, Стурки бонхай писатель Дастаммӕ, алыхатт дӕр бузныг дзурын байдайын нӕ хицаудӕн ахӕм хабӕртты тыххӕй. Народный фронт «Все для победы» также выражаем благодарность от лица военнослужащих 4-й военной базы. Хочется выразить огромную благодарность президенту Южной Осетии Алану Гаглоеву, а также фонду «Все для победы» за такой большой подарок для добровольческого корпуса в виде автомобиля «Нива» в количестве трех штук. Победа будет за нами. Спасибо всем огромное, кто участвует в данной добровольческой миссии. Аллах и Бригада ветерантӕн иу хӕдтулгӕ, батальон Сӕрмӕтӕн иу хӕдтулгӕ. Мы, бойцы батальон «Сармат», выражаем огромную благодарность Народному фронту и президенту Республики Южная Осетия Алану Гаглоеву за предоставленную гуманитарную помощь в виде автомобиля. Победа будет за нами. Гаглойты Алан рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕцӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ. Командирты ӕмӕ ӕфсӕддонты куырдиатмӕ гӕсгӕ арвиты гуманитарон ӕххуыс, кӕннод та йӕ фӕхӕццӕ кӕны бынатмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппынӕдзух бастдзинад ис дӕлхӕйтты командӕгӕнджытимӕ. Комкоммӕ куырдиӕттӕ исы службӕгӕнджытӕй дӕр ӕмӕ контроль кӕны гуманитарон ӕххуыс куыд организацигонд цӕуы, уый. Раздӕр президенты хъӕппӕрисӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕхсӕз хӕдтулгӕ Нива, иу УАЗ, стӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы сӕрмагонд вездеход Mitsubishi L200. Уымӕй уӕлдай ма ӕппынӕдзух уырдӕм ласынц хостӕ, бастдзинады кусӕнгӕрзтӕ, хъарм уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Четкъуты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.